Perdidos en el bosque Yakushima. Éramos 4 amigos de Sonora y jamás imaginamos que el lugar más hermoso del viaje a Japón sería también el más aterrador. Nos advirtieron sobre el bosque ancestral de Yakushima, árboles milenarios, niebla constante, senderos que parecen cambiar. Dijeron que no entráramos de noche. Nos reímos. Pensamos que era solo folclore para turistas. Entramos cuando el sol ya se estaba ocultado. Al principio todo era muy impresionante. Los cedros gigantes se elevaban como columnas infinitas, y la humedad hacía que el aire se sintiera espeso, pesado. Conforme avanzábamos, el sonido del mundo desapareció. No había aves. No había viento. Ni siquiera nuestros pasos parecían hacer ruido. Fue entonces cuando notamos algo raro. El sendero se dividía, y luego volvía a unirse. Caminamos en línea recta, pero regresábamos al mismo árbol cubierto de musgo, marcado con una cuerda sagrada. Una y otra vez. La noche cayó de golpe y la niebla comenzó a envolvernos, las linternas apenas iluminaban unos metros al frente. De pronto, vimos una figura entre los árboles. Era una mujer, no caminaba. Se deslizaba entre los troncos, sin tocar el suelo. Su cabello negro caía hasta la cintura y no se movía, aunque todo a su alrededor parecía respirar. Ninguno de nosotros habló. El miedo nos había dejado mudos. La figura se detuvo y giró lentamente la cabeza hacia nosotros. Su rostro estaba pálido, inexpresivo, con ojos abiertos que no parpadeaban. Sentí que algo me apretaba el pecho, como si el bosque mismo nos estuviera observando. Las linternas comenzaron a fallar. En la oscuridad, escuchamos pasos, pero no eran nuestros. Eran muchos. Rodeándonos. Entre la niebla aparecieron sombras humanas, inmóviles, pegadas a los árboles, como si hubieran estado ahí durante siglos. La mujer alzó una mano y el bosque se quedó completamente en silencio. Entonces susurró, con una voz que no parecía humana. Aquí se queda quien no pertenece. Corrimos sin dirección, tropezando con raíces, golpeándonos con ramas. El bosque parecía moverse, cerrándose detrás de nosotros. Cada vez que volteaba, veía los árboles más cerca, inclinándose. De pronto, caímos fuera del sendero, justo cuando amanecía. Estábamos al borde del bosque. Horas después, un guardabosques nos encontró y al escuchar lo que vimos, nos dijo algo que todavía me quita el sueño. Muchos visitantes aseguran ver a una mujer de blanco, y quienes la siguen, nunca regresan. No puedo dejar de pensar en esa experiencia, y la verdad siento que el bosque de Yakushima aún sabe mi nombre. Y que algún día intentará reclamarlo. Bernardo Larios, 26 años. Sonora, México.